Merhaba, üroloji uzmanı Ömer Erdem Akkaya. Ben bugün size sertleşme bozukluğu ve ilaç tedavisi ile ilgili kısa bir video sunumum olacak. Sertleşme bozukluğunda son 20-30 senede aktif bir şekilde kullanılan fosfodiesteraz inhibitörleri dediğimiz birçok molekül vardır. Türkiye'de bunlardan en çok kullanılan molekülleri kısaca özetlemek gerekirse sildenafil, vardenafil ve tadalafil. Sildenafil herkesin bildiği gibi Viagra ya da muadilleri diğer jenerikleriyle. Tadalafil, Cialis ya da Lifta, bir de birçok jeneriği vardır. Vardenafil de Levitra. Bunlar en çok kullanılan cinsel problemlerde penise gelen kan akımını arttırmak için ürünlerdir. En çok kullanılan açıkçası sildenafil, Viagra ya da tadalafil, Lifta ya da Cialis'tir. Şimdi bunların arasında ne fark var? Niye bunlar birbirlerinden farklı? Ben bunlara bahsedeceğim kısaca. Burada Viagra yani hızlı ve güçlü etki sağlar. Hastaya 2-6 saat içerisinde ereksiyon gücünde bir artış, penise gelen kan akımına bir artış sağlar. Cialis'te ya da Lifta'daki fark ise hastanın ereksiyon gücü yani daha yavaş ama uzun bir etki sağlaması. Daha az güçlü bir etki ama daha uzun bir etki sağlaması. Yani hasta Lifta ya da Cialis aldığı zaman, tadalafil aldığı zaman ereksiyon gücü uzun zaman daha yüksek kalır. Yani Avrupa'da hafta sonu ilacı olarak geçer Lifta ya da Cialis. Hasta cuma günü içtiği zaman pazartesi gününe kadar yüksek bir ereksiyon gücü sağlar. Viagra'da ise daha hızlı hemen ilacı alır almaz bir saat içerisinde hemen hızlı bir etki sağlayarak ereksiyon gücünü arttırır ve ilişkiye girmesini sağlayabilir. Buradaki en önemli farklardan birisi o. O yüzden hasta mesela ayda diyelim 4 veya daha az ilişkiye girecekse, yani planlı bir ilişkisi varsa, günün saati belliyse bazı hastalar bu şekilde tercih ediyor. O hasta Viagra kullanabilir. Ama hasta spontane ilişkiye girmek istiyorsa, ilişki öncesi ilaç planlaması yapmak istemiyorsa hasta o zaman tadalafil alması gerekiyor. Ya da Cialis ya da Lifta dediğim gibi bu ilaçları alması gerekiyor. Bu ilaçların hiçbirisinin doktor kontrolü olmadan kullanmasını ben uygun görmüyorum açıkçası. Çünkü bunların kendine göre riskleri, zararları var. Şunu da söylemek lazım. Hastalar mutlaka bu ürünleri aç olarak kullanması gerekiyor. Normal şartlarda tadalafil için 1 saat önce alınması gerekiyor deniyor ama benim önerim en az 6 saat önceden tadalafilin kullanması, açık kullanılması gerekiyor. Viagra dediğim gibi 1 saat yeterli. Bu ilaçlar alındıktan sonra hastalar bazen şundan korkuyor. Hiç ereksiyonum inmezse, ereksiyonum hiç bitmezse, Cialis aldım ben 48 saat ereksiyon halinde mi gezeceğim diye. Öyle değil. Ereksiyon tamamen dışarıdan gelen uyarıyla oluyor. Dışarıdan gelen uyarı bittiği zaman hasta normal haline geri geliyor. Ama diyelim ki hasta 24 saat sonra tekrar cinsel ilişkiye girmek istedi ve uyarı geldi. Tekrar ereksiyon oluyor. Özellikle en çok sorulardan sorulan birisi Viagra kalbe zarar veriyor mu? Açıkçası Viagra kalbe direkt olarak zarar vermiyor ama hasta bu kazandığı ereksiyon gücüyle kendini zorlayacak cinsel ilişkiye, yüksek efor kapasitesine sokmaya çalışıyor. Normalde kendisinin hastadan bu kadar bir efor kapasitesi yok. Bu kadar egzersiz kabiliyeti yok. Ama ereksiyon olduğu zaman hasta bunu yaşamak için, değerlendirmek için yüksek bir egzersiz kapasitesine sokuyor kendini. Ama kalp onu kaldıramayabiliyor. O yüzden ama ben bu ilaçları gerektiği zaman vermeden önce kardiyolojiden bir görüş alıyorum. Hasta bu ilaçla ilgili sıkıntı yaşar mı yaşamaz mı diye. Ona göre hastaya bir tedavi veriyoruz. Bazı ilaçlarla etkileşime girebiliyorlar. Tansiyon ilaçlarıyla ya da nitrat grubu dediğimiz kalp yetmezliğinde kullanılan ilaçlarla etkileşime girip hastaya ciddi derecede düşük tansiyon yaratıp hastayı sıkıntıya sokabiliyor. Viagra'da ya da Cialis'te en sık görülen yan etkiler yüzde kızarıklık, burunda tıkanıklık, baş ağrısı. Hastaların bunları ilacı bırakma sebebi bile olabiliyor hastalarda. Özellikle baş ağrısı. Bu hastalarda yapabiliyor yani. Yüzünde bir kızarıklık oldu, başım ağrıyor deyip hasta bırakabiliyor ilacı. Tadalafilde birazcık daha az oluyor bu şikayetler. Onun dışında en çok sorularından sorun birisi gene bağımlılık yapıyor mu? Bağımlılık yapmaz. Fiziksel olarak bağımlılık yapmaz ama psikolojik olarak hasta bu ilaçlar yanında olmadığı zaman kendini eksik ve yetersiz hissedebiliyor. Yanında bu ürünler olmadığı zaman hasta eşine dokunmak, eşine yanına gitmek bile istemeyebiliyor. Belki de normal şartlarda sevişse olabilecek. Yani bazen şöyle oluyor, rastlantısal olarak hasta sertleşme bozukluğu yaşıyor. Bu ilaçlardan kullanmaya başlayınca
normal spontan ereksiyon olabilecekken bile onu göz ardı edip mutlaka bu ürünlerden bir tanesini kullanıyor hasta. Bu ilaçlar cinsel isteği arttırır mı? Bu ilaçlar cinsel isteği gene doğrudan değil ama dolaylı yollardan cinsel güç arttığı için cinsel isteği arttırabilir. Hastanın cinsel isteksizliğine iyi gelebilir. Erken boşalmaya iyi gelir mi? Erken boşalmaya iyi geldiği birçok yayında hem Viagra'nın hem Cialis'in kanıtlanmış. Erken boşalma sürelerinde bariz bir artış olduğu kanıtlanmış ama erken boşalmanın şöyle bir katkısı var. Artan ereksiyon gücü hastaya kendine bir özgüven, bir korku ve kaygıyı ortadan kaldırdığı için erken boşalma süresi uzuyor hastalarda. Bu ilaçlar birbiriyle kombine olarak kullanılabilir mi? Şöyle bir guideline'larda şöyle bir şey de çıktı. Tadalafil'i hastalar artık BPH içinde önerebiliyoruz. Guideline'a yani rehberlere, üroloji rehberlerine bunu soktular. Bununla beraber diyorlar ki günlük 5 mg tadalafil kullansın hasta. İlişkiye gireceği günde bir tane Viagra alsın. Artık yani ben pek önermiyorum bunu ama bunu öneren tedavi rehberleri de var açıkçası. Hastalarda ikisini birden kombine olarak kullanım olarak da önerilebiliyor. Bu ilaçları kullanmadan önce mutlaka bir doktor kontrolü öneriliyor. Neden, niçin ve nasıl kullanılacağını söylemek gerekiyor. Sonuç olarak bu ürünler kullanılmaya devam edilecek gözüküyor. Çünkü hastalar bunlardan ciddi olarak fayda görüyor. Hatta birçok başka ürünün içerisine de karıştırılıyor. Baktığımız zaman çikolatalara, gazozlara, lokumlara, kahvelere biz bunun karıştırıldığını görüyoruz. Macunlara karıştırılıyor. Birçok aktarda artık bunları bulmak kolaylıkla mümkün. Dikkat edilmesi gerekiyor. Dozları değişebiliyor. Ürünün içeriği değişebiliyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.